Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, Jumpa kembali di jaluran saya Nah buat teman-teman yang akan mengikuti program rekalibrasi di GLS 1 terutama pemegang tiket um, Malaysia Airlines, Malindo maupun Garuda ya Persiapkan semua dokumennya lengkap ya dari rumah fotokopi maupun print banyak dua lembar minimal ya jadi sebelumnya itu juga teman-teman PCR waktu ketika ini teman-teman lakukan dua hari sebelum tiket penerbangan teman-teman ya. Itu sudah cukup. Kemudian untuk keberangkatannya lakukan 8 jam sebelum uh, tiket penerbangan itu juga sudah aman. Kondisi sekarang sudah normal teman-teman jadi teman-teman jangan khawatir juga buat pemula itu persi persiapkan semuanya dengan baik ya jangan sampai ada kesalahan juga e-walletnya juga teman-teman sudah isi semuanya 510 eh, atau 501 ringgit jangan sampai eh, 5 dipaskan 500 ya nah ini adalah tampilan kalau kita sudah sampai di KLA 1 ketika teman-teman datang teman-teman langsung ambil troli yang berada di depan Uh, gate 6. Ya, teman-teman masuk dari gate 6 itu juga bisa ya. Trolley. Dan nanti ketika teman-teman akan masuk ya persiapkan aplikasi temen -temen My Sejahtera teman-teman keluarkan. Nanti ketika masuk teman-teman akan scan aplikasi My Sejahtera. ini pintu 6. Pintu 5 Pintu 4 Pintu 2 Dan satu di sebelah sana Bagi yang belum vaksin lengkap silahkan ya. gunakan PCR test Buat yang belum fotokopi Bisa fotokopi di book and magazine ini Ini fotokopi dan printnya ya Mau yang top up to e-wallet Bisa beli di 7eleven nah ini kedai seven eleven untuk beli top up voucher e wallet kalian bisa beli top up voucher e walletnya di sini kita Alhamdulillah sudah dapat spesial pasnya ini tahun tak boleh berapa tahun kayaknya iya ini ngajang oke lah Alhamdulillah sudah dapat ah iyalah layar apa oke okay, okay. nah sudah oke okay. sudah Alhamdulillah Ya, sini nanti kita lagi satu, baik. Bukan apa, Nah setelah teman-teman mendapatkan spesial tapas dari pihak immigration Maka teman-teman akan keluar ya Sekali lagi buat teman-teman yang belum mengambil vaksin Coba teman-teman tunjukkan hasil PCR teman-teman ya Atau teman-teman bisa mengeluarkan menunjukkan kartu vaksinasi Buat teman-teman yang di dalam masjid jataranya tidak ada sijil vaksinasinya ya nah setelah teman-teman selesai semuanya teman-teman naik lift kembali ke lantai 5 ya setelah itu teman-teman tinggal menunggu waktu untuk check-in itu biasanya tiga jam sebelum penerbangan caranya teman-teman bisa melihat papan tanda seperti ini ya jadi di dalam tanda ini teman-teman lihat nomor penerbangan serta tujuan destinasi teman-teman ya di situ nanti akan tertera buka atau open jika maskapai penerbangan dalam tiket. Teman-teman itu sudah buka ya untuk konternya Teman-teman bisa lihat papan yang ada di atas. Nah, seperti ini tampilannya. Kita ke counter E untuk nimbang vokasi. Ya, ini untuk pesawat. Malindo ya, untuk check in ah, counter E untuk check in pengambilan boarding pass pesawat Malindo untuk kelas bisnis di sini tempatnya bro untuk kelas bisnis untuk kelas ekonomi tiket kelas ekonomi di sini kelas tiket ekonomi. Nah, untuk kelas tiket kelas ekonomi di sini, Bro. Nah, setelah teman-teman timbang -teman bagasi, teman-teman akan mendapatkan boarding pass dari uh, staf konter tiket ya. Ini sudah selesai dapat boarding pass-nya. Boarding pass-nya seperti ini, kursinya ada tunggu di mana ini tiket A10 ya. Nah ini tiket A10 kita tinggal tunggu masuk saja. Setelah itu teman-teman bisa menuju balai perlepasannya untuk proses menunggu pesawat. Teman-teman tunggu di sana sampai penerbangannya ya.